Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni cv̀mrérì nvng ceng we dvtit tvlelv́m shvngkà taq nø Freedom from Children, angpè angmè màí angcǿ angcèrì kaq svng shvngshvng wa nø vdvzv́r rà we dang svng dvmv̀nlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng ma shvngshvng wa vl we nø vsvng tiq gǿ lvpat taq dvrárì svng vgv́m we mví nø angí wá mvyǿ we pv̀n vrv̀m wá lúnò we svng shø̀nò we íe. Angpè angmè tiqmaq nø angcǿ angcèrì svng mvkv́m nø angcǿ angcèrìí wà we bv̀nlì svng gø mvkv́m bǿà rvt ngv̄nlv́m dvmzíò nø angcǿ angcèrì svng shvlá dvzv́l mvyǿ we ínìgø shvla we dang svng mvlúnò weí angcǿ angcèrì svng nøt mvgø̀l we í dvzv́r ràe. Wedv́ngí mvràrì vlé manò nø vsvng mvgv́m laqyà mvgv́m dang svng vpo longe. Wervtnø cv̀m we rvtø̀ taq kèní angmaqí wá mvyǿ nøt lúm we svng ang nøtshø̀m dø kàcì rvt wá lúnlv́m svng shvngshvng wa wá dvzv́r ràe. Wedv́ng wedø shvngshvng wa wá dvzv́r we nø cv̀mré rìí ang mvrel nvng vdu vbúng dø pvrv̄n pvjv̀ng lúnlv́m ív̄me. Cv̀mré rvtø̀ taq kèní bv̀nlì ang mvtúrì svng shá ràe. Wemèpvng angmaq lvpat svng vhánglv́m ang mvtúrì svng dvgǿshá lú ngòe. Angpè angmè màí nø shvnvng taq kèní nv̀nggùn zíò weí dvzv́rò ke kà mvtā nø shvngōshì we cv̀mré nø mví bǿì we íe. Tiqbaq ladv́ng cv̀mré rìí wàò we bv̀nlì vlé daqò rvt tø̀ taq wedø vléò we svng nøt língshì ràe. Gvlàng daq dvm zíò we mvrà zíò we yárì mòàlv́m vchvknge. Angcǿ angcèrìí bǿn mvyǿ we svng wàò rvtø̀ taq angpè angmè màí ngà cèá mèwani wá mvdaq wá mvdv́ngò wá mvlúnò wá bø̀nlv́m gø mví wa we kàrì shø̀nlv́m laq mòàí. Angmaq lvpat taq vdè nø vdèò kv́mnøt mvdø̀ngí walv́m shvngshvng wa wá dvzv́r ràe. Shvngshvng wa wá dvzv́r we tvrà dang taq nø angcǿ angcèrìò rv̀mnang rv̀mchvngrì mvdv̀m svng gø vsvng pv̀n màbúng we dvhø̀ taq vdè nø vdèí rvcv̄ngshì nø vrv́m vrá shálv́m gø vchvk we íe. Wervtnø angcǿ angcèrìí ang wawa nøngmaq nø vdè nø vdèò lvpat mv̀ngá svng dvzaqshì ràe wa nø dvdvm shálv́m íe. Angpè angmè màí nø shvnvng taq kèní bv̀nlì túbø̀m dvbvng nìnø vrv̄me wa nø dvdvm shá lú ngòe. Wervt angpè angmè nvng angcǿ angcèrì dvhø̀ taq shóngnøt ngàng dønglv́m dang téwa lúnshì longe. Wedø shvngshvng wa vl lúnò we angcǿ angcèrì nø shaqrérì svng kà vzatshì we màshvla we laqyà dvtanlv́m nvng shaqrérì svng nøt mvbyo dø walv́m mvív́m we íe. Cv̀mrécè tiq gǿ lvpat taq shvlá vtv̄ng we tvrà tiqdang nø mòngzø̀l nø byolv́m dang íe wa shø̀n we íe. Wervtnø cv̀mré tiq gǿò shvngshvng wa ílv́m freedom wa we cv̀mré rvtø̀ taqkèní practical shvmónshì dvzv́r rà we íe. Lvpat taq vchvk we nø skill of life bø̀n lúnlv́m shvngøt ràe. Yarì nø zòngrì taq shvngøt we dang freedom nø mø̀í. Cv̀mré tiq gǿ lvpat taq nø freedom shvngshvng wa vl we lúnò nø wa angmaqò self confidence vdè nø vdè lvpat mv̀ngá svng kv́mnøt mvdø̀ngí dvzaqshì longe. Wemèpvng wa shaqré rìí kv́m vrv̄m we nøtshø̀m we angcǿ angcè lúnlv́m íe wa dvmv̀n we kà íe. Shvngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.